ühesõnaga , nagu te teate , et konverentsil on äge käia , aga mõni peab õpetama ka vahel , et siis Pille ei saanud tulla . aga mina räägiks oma , mul on mingid slaidid ka , aga noh , ma ei tea , kus need slaidid , noh , vahet ei ole . ühesõnaga , ma väga tahtsin teile rääkida nendest keskkondadest , kus õpilased saaksid neid joonisid teha , aga paraku juhtus niimoodi , et Alo Peets juba rääkis ära . ja siis ma otsustasin , et ma räägin teile hoopis disainist abstraktsel tasemel . ja Alo Peets , ma natuke muudaks , jätke ainult sealt mööda tinkerkäed . kõik ülejäänud on suva . Lapsed ei oska muid asju kasutada ja ei ole mingit mõtet ka . peale meie , loomulikult . ja aga räägiks disainist . ja ma jaotaks kahe disaini jutu siis kahte ossa . ma räägiks teile siis sellest klassikalisest 3D disainist , tööstusdisainist , kui me vaatame siin toas ringi , iga toode siin on ennem 3D modelleeritud , et see näeks see lamp ilus välja , et see tool oleks teie tagumikul all hästi mõnus , kõik on ennem 3D modelleeritud , läbi vaadatud . Ja teine osa on teenusdisain , mida teie teete iga päev . Teie teete koolitamisteenust õpilastele ja kuidas nüüd disainite oma teenuse , kuidas te disainite oma teenuse niimoodi , et õpilane viitsib seda kuulata , et tal sellest midagi kasu on , et see meelde jääb , ma sellest tahaks ka natuke rääkida . sellepärast , et need on need kaks asja , mida me pidime oma teenuses väga kokku panema . Ma töötasin pool aastat 3D printer OS-is , kus meil oli kümneid 3D printereid , noh , iga päev saad tasuta printida nii palju , kui tahad , vaatad seal 3D keskkondades igast ägedaid jooniseid , siis printid mingi 3 tükki välja , siis tegelikult need joonised saavad sinu jaoks otsa . ei viitsi rohkem , need ei kõneta sind , sul on , ongi need , nagu siin varem nimetatud , mingi kraaninupud ja noh , tegelikult see ei ole väga erutav teema , et tahaks midagi ise teha . aga ise ei oska , sest kui sa võtad need AutoCAD-id ja kõik need lahti , siis selleks , et neid osata , sa lähed ülikooli , õpid 4 kuud ja siis võib-olla sa oskad mingit kõige lihtsamat kruvi teha . see on heal juhul . Tagasi teenusdisaini juurde . Need AutoCAD-id ja kõik nendel on väga jõhkrad õppimiskõverad . see tähendab seda , et palju väärtust sa saad ühel teljel ja palju aega kulutad teisel teljel . ja see kõver läheb väga-väga jõhkralt üles , mis tähendab seda , et alguses sa kulutadki 4 kuud , sa ei tunne , et sa saaksid mitte mingit kasu , ja siis ühel hetkel avastad , et noh , nüüd see kasu tuli , aga mul ei ole seda vaja . See on asi , mille pärast inimesed ei julge minna disaini õppima , sest tegelikult sa ei tea enne ülikooli , kas üldse sind kõnetab . Meie tegime siis vähemalt enda arvates midagi niisugust , kus sul läheb 30 sekundit , et hakata inseneriks . Me kasutasime kõige vanemat põhimõtet joonistamises , ehk seda , et kõike saab kujutada siis ringi , kolmnurga ja ruuduga . ehk kui te vaatate mind ja peaksite joonistama 2D-s , siis oleks kaks kuupi , mis on pikaks venitatud , on ju , siis üks väike ring üleval , on ju , siis noh , oleneb teie kriitikameelest , kas siis niisugune venitatud külg või mingi ring keskel , on ju . Ei , kolmnurka ei ole , oleks vaid tõmbasime selle 3D-sse . See on kõige lihtsam viis . Lihtsalt klassifitseerid objektid ära , mida sa näed , paned need nii-öelda kanvasele ja venitad neid , pöörad neid , liigutad neid omavahel suhtes ja hakkad järjest keerulisemaks objektideks minema . ja see on see , millest saavad 6-aastased lapsed ka aru . Tinkercad teeb seda väga hästi , meie teeme ka seda hästi , vahe on selles , et Tinkercad töötab sul internetibrauseris . Meie töötame sinu mobiili peal . Aga öelge mulle , miks peaks minu ja mu disaini vahel olema hiir , mis on täiesti suvaline asi ju . miks ma pean õppima kõigepealt hiirega suhtlemist ja siis õppima seda , kuidas hiir suhtleb selle disainiga ? see on üleliigne . 2D versus 3D ongi see , et 3D-d sa saad katsuda . 2D on info , 3D-d sa saad käes hoida , mida 3D printerid teevad väga selgeks , aga 3D ei piiru üldse seal . ehk kasutame oma käsi . me oleme harjunud silitama oma telefoniekraani juba ,
kasutame seda. Ehk sul muudatki selle suhtluse, selle disainiga palju intuitiivsemaks, millest lapsed aru saavad. Ja nii ongi. Ma veidi ikkagi kahtlen selles 3D-printerite haibis. See tuleb, aga see on praegu veidi üle haibitud minu arvates. Aga 3D läheb palju rohkemates kohtades vaja kui ainult... Okei, meie kasutajatel meeldib asja, et päevased allalaadmised kogu aeg tõusevad 10% nädalas kasvama, mis on päris okei kas. Me oleme ise päris õnnelikud sellele. Aga ühesõnaga, 3D modelleerimist läheb palju rohkemates valdkondades vaja. Me näeme, kuidas meil on mingid 11-aastased poidisid USAs, kes oskavad ju programmeerida. Programmeerimises on, need rogetiigrid ei ka Eesti ainuke ole. Neid lastele suunatud programmisõpetusi, mis on lihtsad, millest nad saavad aru, mida nad saavad kohe katsetada, kus nad saavad kohe tulemust tagasi, neid on maailmas palju. Nad oskavad juba programmeerida. Teine osa nüüd ongi see disain, sellepärast, et nii-öelda need startupid või tuleviku ettevõtted, seal ongi kolm inimest ainult. Sul on see insener, kes on tavaliselt programmeerija, kellele meeldivad need matemaatika ülesanded. Sul on disainer, kes kõik ilusaks teeb. Ja siis sul on see vend, kellele meeldib ilgelt oma häält kuulda nagu mina. Lihtsalt räägib ja siis vahel müüb ka asju. Aga just see, et seda disainerit nüüd saada, kellel on see ruumitaju, kes näeb, mis asja on ilus, mis mitte, ma ei arva, et selleni peaks ülikoolina ootama. Ma arvan, et sellega võib juba lasteaias alustada. Ja ongi, me oleme näinud, et nad kasutavad seda arvutimängude tegemiseks. Virtuaalreaalsus on tulemas. Võib-olla mitte järgmine aasta, nagu kõik arvavad, aga kui te panete lõpuks need psühhobussi virtuaalreaalsuse brillid, et teil on puudu tegelikult need laserid, mis käivad toa nurkadesse, et sa näeksid, kus sa toast, see tuleb. Aga seni sa saad lihtsalt ringi vaadata, mis on ka päris äge. Et sa tunnedki, kuidas sa oledki päris maailmas. Kui minu eesti keele õpetaja rääkis mulle, et lugesin salaja tekijal raamatut, öösel, kui tuli magama minna, siis see sama fantaasiamaailma kadumine, see on alles. Lihtsalt see muutub palju reaalsemaks. Palju reaalsemaks. Ja ma arvan, et mis tegelikult veel on sama. Kõik arvavad, et inimeste laste tähelepanu on ära kadunud kuskile. Ei ole. Need lapsed on täpselt samasugune nagu alati. Neil lihtsalt on väga suur informatsiooni tulv. Ehk te peate oma teenust disainides väga mõtlema sellele, et nende lastele on nutitelefon käes ja võib-olla on neil palju parem infoallikas, mida nad tunnevad, et on palju vajalikum. Sellepärast nagu see trikk, mida ma üritasin teile edasi anda, oliks see, et ma ütlen teile kohe alguses ära, et ma hakkan millestki rääkima ja et teil on mingi kasu sellest, kui ma räägin. Võib-olla on, võib-olla ole, aga loodame, et on. Ja lisaks mänguarendusele ja virtuaalreaalsusele on, mida me tegema hakkame, on see, et tema animatsioonid. See tähendab seda, et kui sa oled oma 3D mudeli valmis teinud, see sama 3D mudel, mis läheb sinna 3D printimisesse, mis läheb arvutimängu, siis sa teed kaadri, muudad seda 3D mudelit natuke, teed järgmise kaadri. Ehk need samad 6-aastased lapsed hakkavad multikaid tegema. Ehk nad hakkavad oma lugu rääkima. Ja see lugu ei ole niisugune konarlik, mis meil alguses keelekasutuses on, vaid sa näitad oma lugu ja inimesed jaksavad seda vaadata. Kui me vaatame, mida lapsed praegu teevad, siis nad vaatavad internetis filme, kuidas teised inimesed arvuti mänge mängivad. Nagu tunduks absurd, aga see töötab. Ja ma arvan, et kõige parem on lihtsalt reaalsusega nagu kaasa minna ja õppida sellest. Meil on meeskond ka, äge, aga tegelikult mind ennast ka huvitab, ma tahaks Pille videot näha. Sest Pille on õpetaja 6. klassis ja ma sain aru, et tema lapsed kõik kasutavad meid. Ja nad pidid midagi rääkima, jah. Ma tahaks kuulda, mis nad arvad, äkki on täiega halb app, äkki ma räägin teile jama juttu. Ma loodan, et ei ole nii. Aga te võite meie kodulehel ka minna, 3dcreationist.com, sest seal on meie galerii, mis on nüüd 3 nädalat üleval olnud. Ehk te näete, mida need lapsed siis teevad seal, mis mudeleid nad teevad. Supersoonikud teevad
üks teeb relvi, mis on meil nagu muret tekitav, aga noh, okei. Rakette tehakse treipinkidega üks tüüp. See oli nagu, jah, sealt tuleb insener vist. Aga mitte ainult ei ole lapsed. Meil on mingi 49-aastane nais professor Madridist, kes teeb keskaegseid raamatumudeleid. Või suuremaks ka selle panna vist. Jah. Ja siis on meil mingi 26-aastane India tüüp, kes teeb lavakujundust oma teatrile. Ühesõnaga, kui me arvame, et asi piirdub 3D printimisega, siis me eksisime täiega. Mis on jumalage? Sa näed kõik, milline välja näeb. Kui see oleks ruumi. Siis sa saad selle lihtsalt üle piidi. Üle vaate. Sa saad sellise pisikese asja näiteks suurest vastukeskus, sa välja printid. Aga miks seda näiteks 3D printerit on vaja, et sa saaksid, kui sa teed näiteks läpis teedki selle asja valmis, siis sa saad selle kohe välja. Ja seda kasutatakse hästi palju suurte majade ehitamise. Praegu on just nagu sellised suured, nagu see 3D printeriga nagu maas maja teiutamine. Ei, 3D printeriga päris maja ei printita.
nad lihtsalt mängivad mudeli ja mingit uut asja või mingit sellist asja proovivad. Siin nad nagu näevad, et... No praktiliselt jah, plaani. Ja mis kohad on nagu rasked ja mis on kerged ja et kuidas või seinad teha. Et kui sul sinust saab tulevikus arhitekt, siis sul oleks nagu vaja näiteks mingi maja nagu teha siin saini. Jah, disaini ka sinna. Ja kui näiteks 3D-t oleks vaja ka sellepärast, et kui on mingi kujutis, siis sa näed seda nagu nii tagant kui külged, et nii. Ja kõik asjad seal ümber on ka 3D-s, no see sama tool on ka 3D-s, et ei ole 2D-s. Et samamoodi nagu Taina andis mulle mõte, et selle jaoks oleks neid vajalik, et õpid rohkem disainima ja siis et ka näed, et ei ole kõik 2D aina ja et 3D on ikka kõik meie ümber, ehk siis kõik on ruumiline. Created using Powtoon. Ühesõnaga, tehke asju lihtsalt ja elu ongi lihtne. Tänu minu poolt küsimused, kõik entusiastlikult küsimused. Või ikka peale lõunat on kõhtäis ja tahaks magama minna, jah. Aitäh. Kuidas see lavakujundaja kasutab seda programmi, mis sa teeb pärast, siis saab selle mudeli ja siis viib kellegi? Põhimõtteliselt ma arvan, et ta näitab oma... Lihtsalt näitab oma visiooni kolme mõtteliselt või? Jah, põhimõtteliselt küll. Paneb paika ja vaatab, kuidas proportsioonid on, sest sa ikkagi näed paremini seda, kui lihtsalt, et see tugitool võiks sinna minna ja... Ma arvan, et see on see. Siin kaks võimalust tegelikult. Kas see on tema joonis, siis meil on kõik anonüümsed andmed. Või kuna meie nimi on Creationist ja paljud USAs on selle nimelised usufanaatikud, siis see võib ka mingi kirik olla. Ei tea. Aga jah, mingid siuksed asjad tehakse. Ja mingi majaplaane, autosi, noh, lennukeid, nagu ikka. Mulle enda meeldib lihtsalt see supersoonik kõige rohkem. See on kõige parema disainiga. Ja minu arust on seda kasutatud ühes mängus, mille on mingi teismeline teinud, mis on päris äge isenesest. Ja kas see mudel on siis kohe printimiskõlbulik? Jah, muidugi. Ühe kõpuvajatsega? Jah. Kas sa saad meile midagi veel näidata, mis seal keskkonnas tehtud on või kuidas? Muidugi. Ma vaata, see on kolm nädalat üleval olnud. Esimesel nädalal meil tuli 700 mudelit siia. Ja siis me kõik ei suuda hallata enam. Neid tuleb nii palju lihtsalt. Paljud on niisugused viisakalt abstraktsed mudelid, kus on lihtsalt... Noh, keegi on üritanud geomeetrit õpetada või midagi. Jah, aga me ei... Me ei pahanda, kui te teete mingid asju, mudel, niisuguseid ebaviisakid asju me kustutame ära. Seda küll. Nagu siuksed asju me ei saa lubata. Aga noh, kui sa tahad endale meigilauda teha, siis tee endale meigilauda. Ja kui sa tahad endale teha lennukit, siis tee lennuk. Ja ma arvan, et igal lapsel on oma lugu, mida rääkida. Ja selles, mida me vaatame praegu, see on JSON-i fail. JTS on, aga meil on kohe eksport, kui sa teed appis lahti selle sama appis, siis sul on eksport nii OBJ versioonis kui ka STL formaadis. Ja, et need on mõeldud... Kuidas? Ei. Et kui me võtsime lihtsalt kaks kõige enim levinumut formaati ja rakendasime neid. Meil on nagu hästi, me saame igasugust funksionaalsust nagu lisada oma appile kõik, mis need oli, parameetrite sisestamised ja siuksed asjad. Aga igakord me teeme selle valiku, et okei, kui palju me sellest uuest funksioonist nagu juurde võidame kasutajale väärtust,
ja kui palju see läheb keerulisemaks. Sest kui sa teed selle äppi lahti ja sul on miljon nuppu, siis sa ei vajuta mitte ühtegi, sest ta ei saa aru, mis seal toimub. Ja kõik need numbrite sisestamised, noh, me näeme hästi palju seda, kuidas tulevad mingid vanad käedivennad, kes ongi 10 aastat olnud insener ja kui te olete vaadanud, kuidas arhitektid kasutavad neid autokäede, nad ei kasuta hiirt, nad ainult klavetuuriga, see on nagu programmeerimine. see ei ole päris see lähenemine, mida tahaks. Ja siis nende suuri probleem ongi, mis mõttes ma ei saa oma neid koordinaate sisestada? Ei saagi. Nii ongi. Et kurb. Jah, aga... Mulle väga meeldib see, et kui see laps sul installib selle äpi ja ta ei saa 10 sekundi jooksul aru, mis seal toimub, siis ta läheb selle maha. Ja minu sellise jalgadega hääletamine loobki innovatsiooni. Et igasugune funksionaalsus on tore asi, aga kui keegi seda kasutada ei oska, siis see on kasutu. Aga kopeerimine ja massiiv on olemas, array näiteks, sellise asi. Et ma teen kopeerida saab. Kopeerida saab, jah. Et ma teen ühe riiuli, tahan 100 tükki neid saada, siis viskan sinna kõrvale. Jah, kopeerimisnupp on olemas. Sellest saad kõik aru. See on hea. Lõikamisnupp on ka olemas. Jah, aga kui te tahate meid leida, pange oma App Store'is või Google Play's otsingusse 3D modeling. Siis me oleme number 1 või 3D Design, siis me oleme number 1. Okei, 3D Printing me oleme veel number 5, aga me tõuseme seal. Siin chat-alas on vahepeal tulnud üks selline küsimus, et kas kellelgi on soovitusi õpetajatele, kes alles alustavad 3D modelleerimise õpetamisega? Oskad sa kommenteerida? Hardy Maybaum kinkis koolidele 3D printereid. Ja temaga kaasa, selle paketiga kaasas on Tinkercadi õpik, mis, noh, kui sa tahad modelleerimist reaalselt õpetada ja endale nii-öelda tööd teha, siis, et sul mingi kirjalik materjal juures oleks, siis on alati ju näidata, et see on täisväärtuslik õppeprogramm. Siis palun, Tinkercadi õpik on väga okei ja Tinkercad ise on ka väga okei. Kui ta tahab 3D modelleerida, mitte õppida 3D modelleerimist või õpetada, siis ta kasutab ka meid. Ja siin on üks kommenteerija on vastanud ka, et õpetaja, kes alles alustab 3D modelleerimisega, võiks lastega Minecrafti mängida, et lapsed võiks teda õpetada. That's okay. Ma olen näinud, see oli Pääsküla koolist, Birgi Lorentsen, mis sa õppejõud seal. Tema teeb... Pelgulina, jah. Noh, potato potato aine. Ega tähes, et tema pani oma õpilased õpetama ja ta saatis mulle video, kuidas tema õpilased õpetasid Tehnopolis meie äppi kasutama, vanemaid inimesi. Ma arvan, et vahel on nii-öelda enese uhkusest lahti öelda okei ja veidi kaasa minna vooluga.